día de hoy tenemos un invitado especial. Sí, un invitado especial. El unicornio que nos va a contar una super historia. Acompáñame a conocerla. ¿Están listos allá en casita? Vamos a escuchar el cuento del unicornio ¡Comenzamos! Érase una vez un unicornio que andaba caminando por la gran ciudad cuando vio un semáforo que se había puesto en verde y recordó que tenía que ir a la universidad. En la universidad estaba aprendiendo acerca de los números, pero como no estaba poniendo atención, sacó un 1 por no haberlo hecho bien. Cuando se acabó la clase, se fue al patio a comer un rico desayuno. Unas deliciosas uvas. Terminó y se fue a jugar al patio. Iba caminando cuando se encontró una uña. La agarró, se la puso y la frotó. Y se dio cuenta que esa uña era mágica. ¡Wow! Pidió un deseo. Él quería visitar el universo y tener un bonito ukulele. Cerró los ojos y al abrirlos, adivinen qué pasó. El unicornio estaba flotando en el universo y tenía su ukulele, el cual lo tocaba y lo tocaba. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Espero que te haya gustado el cuento del unicornio en donde pudimos identificar palabras que inician con el siguiente sonido. ¿Tú ya sabes qué palabras son? Muy bien, sí que pusiste mucha atención. Algunas de las palabras son uña, universo, uva, universidad, ukulele. Muy bien. Yo sé que tú conoces muchas palabras más que inician con el mismo sonido. Te invito a que las escribas en tu libreta. Y si aún no sabes escribir, las puedes dibujar. No olvides abrir tu boquita como le está haciendo la pequeñita de aquí atrás, para tener el sonido de la U. Otra vez, todos juntos. Vamos a abrir así nuestra boquita. Muy bien. No olvides que tenemos la U grande y se traza de la siguiente manera. 1. Y también tenemos la U que es pequeña y se traza de la siguiente manera. 1, 2. Para terminar, te voy a invitar que todos juntos, ahí en casita, cantemos la siguiente melodía, que se llama El Rey ¡Comenzamos! Se llama el rey de Letrilandia. Es muy bueno, pero cuando se enfada, se enfada y hace se llama el rey de Letrilandia. Cuando habla suave parece un fantasma. ¡Qué miedo! No
el lobito habla y habla. Le habla y dice se llama el rey de Letrilandia. Come y come uvas que le encantan. Las come y hace Muy bien. Nos vemos a la próxima. Adiós.